Rafał z Rolnik szuka żony, czuje się osaczony przez Magdę. Niekomfortowo się czuje. Rafał z Rolnik szuka żony, ma dość. W końcu otwarcie powiedział o tym jednej z kandydatek. Rafał z Rolnik szuka żony nie ukrywa, że z jedną z kandydatek nie do końca potrafi znaleźć nić porozumienia. Podczas prac na gospodarstwie zdecydował się spędzić czas osobno z każdą z kobiet, które zaprosił do swojego domu. Szybko się okazało, że z dwoma uczestniczkami rozmawia o przyszłości, pojawiły się żarty, a nawet pierwsze gesty czułości, ale jedno ze spotkań przebiegło w dość napiętej atmosferze. Rafał w końcu przyznał, że czuje się lekko osaczony. Rafał z Rolnik szuka żony, czuje się osaczony przez jedną z kandydatek. W 11. edycji Rolnik szuka żony widzowie mieli okazję zobaczyć pierwsze randki uczestników, ale nie zabrakło też pierwszych pożegnań, a z programu odeszła M. Inaczej, Roxana. Tymczasem u Rafała dalszy ciąg prac w tunelach z papryką. Kandydatki Rolnika po raz kolejny musiały stawić czoło nowym wyzwaniom, ale tym razem Rafał towarzyszył każdej z nich z osobna, co dało możliwość na szczerą rozmowę. Najpierw przyszedł czas na Magdalenę, która nie ukrywała, że jest oczarowana Rolnikiem i sama przyznała, że nie widzi w nim wad, przyznając, jestem pod wielkim wrażeniem twojej osoby, że jesteś taki gościnny, opiekuńczy. Wtedy Rafał z Rolnika zszedł na nieco poważniejszy temat i przyznał, że odczuwa ze strony Magdy wręcz nadopiekuńczość i nie do końca czuje się z tym komfortowo. W końcu Rafał przyznał, że faktycznie ma takie odczucie, ale dodał, że nie chciałby urazić Magdy. Widać, że Rolnik starał się poruszyć ten temat wyjątkowo delikatnie, ale nie zamierzał milczeć, ignorując swoje odczucia. Ostatecznie kobieta przyznała, że szanuje to, że Rafał porozmawiał z nią tak otwarcie, choć to, co wyznał, raczej jej nie ucieszyło. Wygląda na to, że między Magdą a Rafałem zdecydowanie nie iskrzy, czego nie można powiedzieć o rozmowach Rolnika z pozostałymi uczestniczkami. Tam nie brakowało uśmiechów, ukradkowych dotyków i delikatnego flirtu.